Guys, so nakalatag bukid. Muna mo probinsya guys, bukid. Kita mo bukid. Kaya na. Munang tili ni basta-basta ang probinsya. Okay, presko kayo. Ang hangin ri. Pero perti lang yan. Hayag kayong kalibutan, di ba? Kinawa. Ko kayo ang hangin tungod kaning kalibunan diri.Uni diri kalibangan, dili kalibunan. Oh, kalibangan dai. Nya karon kay makita ninyo nakakikpay-pay oh. Oh, bulim din na. Pasti lang. Tagay na abot. Unya sa unahan ani. Mo na ni ang ninot series. Pwes bitaw karon tampal. Kay maabot. Put kanino ni 1 minute ang. So, kaniya kay bukid man to. Kay daghan magtanom. Karon wala na naitanom. Itawag na ng sunod na ko no. Ang among kiris mong kolobi. Deng bukid. Tanawan ninyo, nakita ninyo ang bukid. Oh, bukid nita sa bukid. Maligo tag dagat. Uy, abi ko ang bukid. Maligo tag dagat guys. La! Bukid sa amday ta. Bukid na.